Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 12 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Kan siar ding. Pathian in Abram a ko. Pathian in Abram hnenah, "Na ram, na miphun le na pa ih inn tanta awla ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw. Tefa tampi ka lo pe ding ih miphun tumpi ah an cang ding. Ka lo thluasuah ding ih na hmin ka thanter ding. Cutiin thluasuahmi na si ding. A lo thluasuahtu cu ka thluasuah ve ding. Asinain siat a lo camtu cu ka camsia ve ding. Nangmah ka lo thluasuah vekin leitlun mi hmuahhmuah in thluasuah in dil ding," tiah a ti. Abram cu kum 75 a ti tikah Bawipa ih a fial vekin Haran khua cun a suak. Lot khal in a thlun ve. Abram cu a nupi Sarai le a nau ih fapa Lot le Haran khua ih an neihmi sal pawl le an thil neih hmuahhmuah thawn Kanaan ram ah cun an feh. Kanaan ram an thlen tikah Abram cu a feh vivo ih hmun thianghlim Sekhem khua Moreh hmun ih sasua kung ah a va thleng. Cuih caan ah Kanaan mi pawl a cuih ram ah an um lai. Bawipa cu Abram hnenah a lang ih, "Na tesinfa hnenih ka pek dingmi ram cu hi ram hi a si," tiah a ti. Cule cutawkah Abram in a hnenih a langmi Bawipa ih hrangah biakṭheng a don. Cuih hnuah Abram cu thlanglam ah Bethel khua ihsin nisuahnak lam tlangpar ram ah a ṭhawn ih nitlaknak lam ah Bethel, nisuahnak lam ah Ai khua, cuih karlak ah riahbuk a sak. Cutawk khalah cun biakṭheng a don ih Bawipa cu a biak. Cun thlanglam Negev ram lam ah riahbuk pakhat hnu pakhat sak in a ṭhawn vivo. Abram Izipt ram a thleng. A cuih ram ah nasa zet in paam a tlung ih rawl ei ding a um lo ruangah Abram cu Izipt ram ah caan tawite sung um dingin a vung feh. Izipt ramri a thlen zik tikah a nupi Sarai hnenah, "Nang hi nunau hmelṭha na si. Izipt mi pawl ih an lo hmuh tikah Abram nupi a si an ti ding ih nangmah co duh ah keimah riangri in that pang ding. An lo sut a si le a farnu ka si na ti pei. Cuticun nangmah ih ruangah ka luat ding ih in zohṭha ding a si," a ti. Izipt ram sung an vung lut tikah Izipt mi pawl cun Sarai cu mi mawi a si an ti ngaingai. Bawi pawl in an hmuh ve tikah a mawizia cu an siangpahrang hnenah an va sim ih siangpahrang inn ah an fehpi. Sarai ruangah Izipt siangpahrang in Abram cu ṭha zet in a zoh ih tuu le me pawl, caw le laak le kalauk pawl a run a run in a ṭhen ih sal tampi tiangin a pek. Sikhalsehla Sarai cu siangpahrang ih inn a thlen ruangah Bawipa in siangpahrang le a innsung ih a ummi hmuahhmuah parah ṭihnungza natnak a tlunter. Cutikah Faro siangpahrang in Abram cu a ko ih, "Ziang hrangah hi bangtuk in i tuah? Ziangah so ka nupi a si tiah fiang tein i sim lo? Ziang ruangah ka farnu a si tiah na ti? Ka farnu a si na ti ruangah a si nupi ih ka lak. Atu zamrang in na nupi hi la awla suak uh," tiah a ti. Faro in a kut hnuaimi hnenah thu a pe ih Abram cu a nupi Sarai le a neihmi hmuahhmuah tla thawn Izipt ram ihsin an dawi. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah a thar in Pathian in thlaw in suah seh. Amen.